Video khat sem ing kating. Video kasem tampi um in ahin, net wifi kanei lou jeh in ka upload thei pon. Net ma, ima net na ka upload ding hoi tapon video ho hi. Jong tunia hi video khat sem ing kating. Damsung, i gamsunga deilou umtah thil tunia i gamsung u, i namsung uva alhung in. Mi jousen het u hijongle, khat video sem ing kating. I sopi dinga jong kiphal lou. Kihetpi loi le pai dinga jong kiphal lou, kideilou. Thilsoh tunia i gamsung uva aum in. Hiche hi chomkhat ga hilchen goleng. Hinge group dung, Facebook dunga jong chu video hile, athu le la hile, abonchauva mi jousen hesoh tauvin. Jongle amun hi lang ahi ahin, kho mi langkai tile, kho to langkai ahi ahin. Neokhat hin sei ing kating. Tin ka janlhah vela kipat na chun gamsung hui nun dan ahoi pon. Janlhah jong chun mi koi, mi jouse, langlhang mi jouse kikin thei, mi jouse kikin ngai ahin. Ajeh chu thu le la hoilou jeh chun. Ahin, janlhah chun, janlhah kichai tan. Jingkah agei in, imacha thu um pon, janlhah kiginna thu chu. Ahin gelphah lou tah in, thil ambush lhakin uvin na, ambush milong ten nuisat tah le mihem bol jong ibol pouvin. Hiche khu amun khu gasei leng, henge he jong tam deu hintin. Keiho umna a kona khu kama gamlha jeng ahin. Kama gamlha, gari a lhai jongle, pung makhai didi, pung khat didi kisulutna ahin, keiho umna a kona hi. Mi tamjo in nei oimo lheh uvin ahin, boina mun khu, keiho jong masanga chun kaphai uvin, ahin tua, Salpa gate na khu, sepai hung tou jeh khun, idei bang tah in, akival le thei pon. Tia chu kakipha be be ji lou hitan. Zero point, zero point kiti jin. Masanga chu min khat anei in. Kigincha lou, mi u chu matan kigincha lou hi. Janlhah vang chu thu la nom poi ti chu kihesoh kei ahin. Tunia tabanga, tabang lom lom a ambush in ibol uvin te ti ho jong chu kuman kigel pha lou ahin. Atamjon nei oimo thu naha sei uvin. Tuni hon ipi nabol hon, ipi nabol uva ti ho na ahilou le, KNF te umna hilou ham ti jong dimset in. Mihem in ei kile koi hile, min thil agu a natoh teng le, min amun le mol akivetto masat a natoh ahin. Hiche a chun aleng thei kit jongle, len lhung kah a mi boina bol ho, mi that ho chu asuhsuh na kasuhman diu ahitan. Hiche keihon upi katou jing na mun ahipon. Mun chom lang beh ahin. Lampi khu alamkah lai tah. Avela khu, anai vela khu um beh lou ahin. Thilha pana chu hichu, ana kicha thou jin lai dung khu, lampi khu thip val in. Ana kicha ji thou in ahin. Ti chan chu boina ana um pon. Tin ka nasatah in boina, mipi lunggimna, mipi dinglauna itoh uvin. Lungset lheh uvin, athi ho jong, amaho khun la kho papoi intin, kei langa hi boina kato ding ahin, tuni hi kei thi nikho hi ti la hepouvin tin. Pastor pa ho kahe khoi ta, kahe khoi in. Langa hung i teng langa ka kihou jiuvin. Amaho kin hoi ta kahet ahin. Chule, vangsetna chung ahi vanga, i vangphat nau khat chu Pastor Reverend ngen ahi khu, i vang aphat in. Tu chu amaho chu van gam a nop tah choldo ding hitauvin. Nunau chapang tehse chatmo ho, touna gari hilou chu i vangpha uvin, i vangsetna chunga vang, i vangpha kiti ho chu ahin. Kit le amaho khu pastor ma hi kit leu, Pathen a hat ngen, Pathen mi ngen ahi uva khu lungmon le um kit in. Chule, anal lou tah khat um in, anal lou tah kiti le. Akisakho khu phai langa kipu hile kilom in. Sia hospital langa kipu hile kilom in. Chu khu nal be pon, nal poi kiti le, eiho langa chu, henge, kijenna thei thupi tah tah neilou ji jong hin tin. Ahin, Meitei hon eitha peh u hen lang, kajen dam jou pouve iti peh ong leu, ahithei khat um kit in, kichat um in, hiche ong khu. Ibol khel ham, bol kha ham la khe tapon. Tua vang khu kei vang, nal kaga sat lou dan chu gasei hin tin. Mi iti le, Kukite kamu in kathat jam ti lunggel jong dimset deu hin, Meitei jong. Doctor hi jong jong leu. Ima jong chu losam lou maithei ahin. Jong chu nal kasat lou dan gasei hinte. Sa le kasei khel le, nei ngaidam uvin lang, lamkai thilgon hin tin. Tu masanga jong Mulam langa boina ito uvin. Milong te a kona. Abana, janhi vela, Molnoi khu kibulu kit in. Aban le, tunia boina ito kit uvin. Achu, ahiti le hin, amahon einoise mong mong ahitan. Eihon, phuba, ti da ha, lethuhna, eiha neilou uva hin, einoise u hin tin. Ipi bol jong le, ilethuh pouve lou le. Ti khat na hi, chepna tabang a, einei tabang ahitan. Long ten, tua hi, ilethuh uva, hoitah a, na, itoh jeng leu vang chun, amaho jong chu, kichatna khat einei uvin tin. Chule, kasei nom khat um kit in. Milong toh kiboi jeng ahin. Itile galpi hung soh ding, koima chan kihelou. Ahivanga chu galpi vang um ding ti chu kihe, ahivanga phat le nikho kihelou ahin. Senapati lang vela school kaina lai ho hi, kei kalung adongin. Akaisah nu le pa te jong, angam kasah in. Ahithei le chong hi, amaho phat khat vei le amaho school kai jeh a, amaho langa um jeh uva khu gal, milong tha ding kihung that theilou ding ham um ding ahin. Ajeh chu milong kiman e tileu. Koi lha mala, Senapati a school kai chapang ho imat pi tileu. Khatvei te hi ki-ona kihung mang ding hintin. Kai a kai tlang a leu ching thei hitin. Thu la nop lou teng le. I kai da thei ham, chi da thei ham, ka kai da thei ham ti jong, kihel hitin. Vangsetna i tu leu. Avangse kihi jengin. Chua chun themkhat ching diu tin um gampam a school kai ho jong. Hinge, tunia kaga seinom pipen chu, thingni ho mipin ha oimo val jeh a chu, amun khu, amun chu kan sei hintin, amun tabang bang ahin, tabang bang ahi e ti chu kaga sei hintin. Kasei khel le, lam nei ngaidam uvin lang. Hinge, chang video chu nen ngai ngat tange.